Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un jus de citron. Teḥwiǧem ṛebɛa tqerṣin yeččuren d aman yewwan, aql-aɣ di lweqt-is. Ad teḥwiǧem 150 gram n sskeṛ. Ad teḥwiǧem afenjal uyefk, nnefṣ n tejɣult la vanille, yakk d waman. Voilà. Ad ẓmiɣ tura lqareṣ. Ad tekksem yakk icelman-agi-ines. Atan kfiɣ taẓeṭṭawt n jus, issufeɣ-iyi-d 20 centilitres. Ad tesmirem jus n citron. Ad as-ternum la vanille. Ad as-ternum sskeṛ. 150 grammes n sskeṛ. Bɛed sskeṛ ɛla ḥsab-nwen. Yella wi t-iḥemmlen sucré, ad s-yernu. Maɛlic, 150 grammes i s-xedmeɣ. Ternuḍ-as waman. Aman. Ma ternuḍ aman, ad s-ternuḍ ayefk, parce que ilaq d aman i d imezwura, ulac, ayefk ad yexṣer si lqareṣ. Aṭas i la s-yettuqimen acide citrique. Win ara t-ixedmen, tzemreḍ ad s-tuqmeḍ nnefṣ n tejɣult tamecṭuḥt. Ulac, nekk ur ḥmileɣ ara les produits chimiques. Akkaki. Ayefk, c'est pour ad s-ineɣ yakk l'acidité-nni. Sskeṛ. La vanille, c'est pour le goût. Atan jus-nneɣ yewjed. Atan tura jus yewjed. Atan ad wen-d-ɛemreɣ lkas. Voilà. Xfif, bnin, d lweqt n lqareṣ. Jus de citron. Citron-agi yeččur les vitamines C n ccetwa, ur yettḥassa ara bnadem yakk la grippe. En plus, naturel, yettwaxdem deg uxxam, ur yesɛi ara les produits chimiques. Profitit ccetwa-yagi, xedmet les jus-yagi. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi, elle est facile. Ṣṣeḥḥa d lehna. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.